Ngime phambi kwenu. Standing in front of you. I'm standing in front of you. Ngime phambi kwenu. I'm like a duck in the water. Ngifanana Idada. Nedada emanzini. You know, when you see it flowing very nice. Uma ulibona ulibona nje lishelela kahle kamnandi. It's very calm and collected. Ngaphezulu libhekeka lithulile likhamba. Underneath the water, Ngaphansi emanzini it's paddling furiously. I'm trying to contain myself. Ngizama ukuzivimba ukuzibamba. Let's clap hands for Malibongwe again. Shayeleni ubrother Malibongwe izandla. I don't know whether you have his poster. Malibongwe will be having an event. We should have arranged, but we'll show it in my announcement. It's fine. Yeah. Malibongwe is one of the children, but he's a naughty child of this home. I'll tell you why I say he's a naughty child. Ngizokutshela ukuthi yindaba ngithi is a naughty child. Mkhacha, you remember when we went to play against Impactors? Uyakhumbula Mr Mkhwasha masiyodlala ne-Impactors? They beat us 12, Ayi basishaya 10. 10-1, 12-1. And he scored the six goals. Waskora 6 goals. Nje, I'm thinking that aboSbu basithele naye ngale kancane. Sithi kuyilungisa ngayo. Yeah, sure. But thank you so much, Malibongwe. Siyabonga kakhulu Malibongwe. Yeah, I know you come from a home Ngiyazi ukuthi ubuye ekhaya which is similar to this home. elifanana naleli khaya. We just love the Lord. Siyamthanda uJehova. We just love worship. Siyayithanda le ndumo. And we love people abanejuba. Sithanda nabantu this dove. Yeah, ngikubonile ukuthi unejuba mfana I've wami. seen that you've got this dove in you. Amen. Amen. Thank you so much. We wish we could have heard more of you. Sifisa ukuthi kube sizwe But don't worry, you and your pastor, you owe us. Ungakhathazeki wena nomfundisi wakho nihlala nisikoloda. Your pastor owes us a half night prayer. Umfundisi wakho usikoloda i-half night prayer. When you see him, you must tell him. Uma umbona umtshele. And you are now owing us a worship. So usikoloda ke wona So you i-worship must, night. two of you must come. Nobabili mele nize. You'll worship and he'll do what you are supposed to do. Uzokhonza uzobitsa lokho ekumele akwenze. I'm going to ask my guys at the back to look at me. Ngicela lapho umuva bangibheke. Amen. Amen. So ke bathandekayo, I'm not going to take much time. Angiyothatha isikhathi eside bazalwane. Vuyo has made my job to be very easy. Uvuyo wenza umsebenzi wami waba lula kakhulu. Actually, Matibel, where is Vuyo? Let's ask Vuyo to come back here. Vuyo woza ngapha. Matibela, come. Cela Zweli uze. Today they were talking about commitment Namhlanje kuseni bebakhuluma ngecommitment among abobaba. Among men. Stand here, Vuyo. You stand here. Yo, the more you become, yeah. Khula ngathi udla iPronutro. Vuyo, what God has deposited in you Lokhu uNkulunkulu akufake ngaphakathi kwakho is bigger than you. Kukhulu kunawe. Is bigger than you. Kukhulu kunawe. I was listening to you standing, I was sitting there, Bengihleli laphiyana ngikulalela and in my heart, phakathi enhliziyweni yami. I said, "Lord, keep this young man." Inkosi mgcine lona mfana. And the way you spoke the word, Ngendlela ukhulume ngayo the courage isibindi and the anointing that was upon you, nogqobo oluphezu kwakho you must pray for that. kumele ukukhulekele. And the enemy does not like that. And isitha So we're going to sikuthandi speak a word of prayer over you. Siyokhuluma Sinomathibela and comes boom. Let's just speak over his life. Spirit of the living God. Makabashinderebos. We thank you, Lord. We look at this young man. We see ourselves many years ago when you planted something. Namhlanje siyakhuleka Nkosi. Simcwilise egazini lika Jesu elaba yintengo nesihlengo sokuphela kwethu, phila kwethu. Mlonde, mgcine, mvikele. Protect his mind, protect his heart. And Heavenly Lord, keep on planting the word. so that he can feed your church. Heavenly Father, with the word with full of integrity, let him live this life. Heavenly Father, we thank you for bringing up children like him in our midst. We pray in Jesus' name. We bless you. We say, go and overtake and overcome in Jesus' name. Amen. Inyanga yabantu abasha. Inyanga of young people. This is a month of young people. This past week, BK was sharing for us. Evikini eledlule uBonkosi bekasisherela izwi. And the way he was sharing, Ngendlela abekaba ngalo izwi. I could hear the teacher of the word in that young man. Ngibona umfundisi wezwi kuleya ndodana. So, Bazalwan, Brethren, in Zulu they say, Inkunzi is ematoleni. ngesiZulu they say the bull is within the calves. Yeah, it's among the calves. Lele liyoba inkunzi. The one that is going to grow to be You see it the way it pushes others, Ubona ngendlela the way it stands out, small as it is. Lincane linjalo. That's why we need to pray for our young children. Ngakho kumele sikhulekele We need to pray for them because, hey, they are under serious attack. Ngoba bahlaselwe la ngaphandle. These children have got a lot of information but less transformation. Labantu laba banolwazi oluningi kodwa akunanguquko. And they are full, they can access any information. Bangathola noma ngayiphi ulimi They've got abalufunayo. Answer for everything Baneyimpendulo yazo zonke izinto except for life. Ngaphandle kwempendulo. That's why there is more depression among young people. Yingakho kune-depression There kubantu is more anxiety among young people. Kune-anxiety ebantwini abasha. There is more suicide among young people Kunokuzibulala kubantu abasha. Because the enemy wants to destroy our future. Ngoba isitha sifuna ukubhubhisa ikusasa lethu. So, young people, that's why I took a decision Ngithathe nasi isinqumo ke bantu abasha that this month ukuthi lena nyanga I'm just going to, in our Bible lessons during the week, kuma-Bible lessons wethu iviki we'll ebalichubeka be talking to young people. Sikhuluma nabantu abasha. But with you adults, thank you for being there. I saw you were there. Siyabonga abantu abadala ukuthi nibe khona nginibonile. And young people, there were more adults than you. Bantu abasha kwakunabantu abadala abaningi kunani. And mean, I become angry when people do wrong things. And mina ngiyathukuthela uma abantu benza izinto eziphambili. Because when you hit the wall, Ngoba uma ushaya isibonda you come back to us. Ubuyela umuva kithi. There is nothing that will build you Akunanto ezokwakha like marinating yourself with the word njengokuthi uzifake wena ezwini and listening to the older people ulalela abantu abadala who have gone before you. Abadlulile kunawe. Sometimes the enemy, are the young people listening to me? Bangilalela abantu abasha. Sometimes the enemy Kwesinye isikhathi isitha makes you to think that you know more, senza ukuthi ucabange ukuthi wazi kakhulu more than your elders. Wazi ukudlula abadala bakho. Stick to your elders. Hlala nabantu bakho abadala. I was telling Abu Baba, Bengitshela bobaba in the past 2 months, kule minyaka kule nyaka I visited three of my former teachers. Ngivakashela abothishela bami abathathu abangifundisa. They are very old now. Sebakhulile impela manje. The first one is Principal Ukona. Omunye uprincipal Kona wokuqala. Principal Kona, I did my matric, I think, more than 50 years ago. Ngiyacabanga 50 years ago ngenza grade 12 wami. It was not grade 12 then. I think it was grade 13 or grade 14. They've shrunk this thing now. Sebazinciphisile lezi. He taught, this man is 97 years old. Una 97 years yeminyaka. He quoted the poem he taught us in 97 years old. Una 97 years. But he quoted the poem he taught us Kodwa umkhumbuze ipho kumbe uquote ipoem asifundisa yona 1979. Ngomnyaka ka1979. His mind is still clear. Umnyaka ingqondo yakhe iseseclear. And then with your pastor, we visited Ubabu Paul Mtimunye, Sivakashela ubaba Paul Mthimunye nomfundisi Brother Paul. Yeah, Brother Paul. yeah. He was my teacher, and waba a principal kaMama and teacher kaMama Ndlovu. Waba umfundisi wami And he became my inspector waba yi-inspector yami futhi and my manager when I was all running a school. Waba. Umphathi wami nangibhizi esikolweni ngiphethe isikolo. He's about to be 90, actually, he's 90 or so. He's about 90 years old manje. And the other week I visited Babu Habile. Ngavakashela ubaba uHabile ngalela viki. He's already over 90. Sekadlulile ku-90 years. He looked at me and said, "Ndlovu, Wangibheka wathi, "Ndlovu, is this you?" ingabe uwe lona na?" God is good. UNkulunkulu muhle. That's a man who knows me more than 40 years ago. Indoda engazi ukudlula iminyaka ewu-40. And I was a child of God by then. Bengiwumntwana kaNkulunkulu. And I was a friend of his son. Ngiwumhlobo womntwana wakhe, wendodana yakhe. And both of us were saved. Thina sobabili. Young people, kuyahlalwa ekukholweni. Abantu abasha, you can stay. There is longevity ekukholweni. Kunokuphila okude. We did not have the social media and everything. Singanayo i-social There were media. no likes or anything. Kunganama-likes, kunganalutho. We just loved God. Besimthanda nje uJehova. When we come to school on a Monday, Uma siza ngeMonday esikolweni, we're talking about what did we do in church over the weekend. Besikhuluma ukuthi senzeni enkonzweni na kule On a weekend. Thursday, Friday, Thursday or Friday, and then on a Thursday or Friday, ngolesine kumbe ngolesihlanu, we'll be talking about where is Umlindelo. Besikhuluma ukuthi where is the night vigil. We will go, Sinabo Machibini will go even where they will chase us away. Besihamba siya nabomfundisi uMachibini la bazosixosha khona. And then, like, the Zionists will not give you a chance to talk. Like the Zionists don't give you an opportunity to speak. We ended up even putting on white jackets. Sagcina sagcoka ijoyini nathi njengawe. We'll come in our white jackets. Singene namajaketi wethu amhlophe. And then, angisho bathi lapha wehla ngevesi. You know, there they say uchimbira kavesi. Yeah, aro chimbira ngavesi. Bathi wehla ngevesi. Ah, we'll go on that verse they give us. Le vesi le basinikeza We lona. are going to find salvation somewhere in that verse. You get there, but njengenqola kaEliya endizayo will find salvation enqoleni kaEliya. Insindiso in Elias cart. We come from far, young people. Buya kude kakhulu. We were young when even one lady said, "Jerry, Nthuleleni." Wathi omunye umama, "Jerry, mthuleleni na?" Khala insindiso, khala isibebhu sensindiso, left and right. You know these big mamas, the maternal mothers, eZion. You know these big women eZion, the maternal She's not umfundisi. Yeah, she's not necessarily a pastor. But you might find that the church was started by her husband Uthola ukuthi ibandla laqala and the umyeni wakhe. sons are the leaders in one way or another. Namadodana And they speak the same language, all of them. Bonke bakhuluma ulwimi lunye. And then we'll come And then bese siyafika. wearing our white jackets. Sigcoka amajoyini wethu. And then when they say, "Sonke samba, sonke sibakaGininza samba ngale verse," Uma bathi thina boGininza sihamba nganali livesi la ekhaya. we'll take that verse. And then sithathe lelo verse. One day we took that verse Ngelinye ilanga sathatha lelo verse. and we're throwing it at each other. Saqala saphoqiselana ngalo. The way it was in that tent, Ngendlela bokungakhona kulela tende. we ended up that mother saying, "Jerry, Nthuleleni." Leyo mama bathethisa, "Jerry, nithuleleni na? Why you so quiet?" So I challenge young people. Ngiyani-challenge abantu abasha. Don't focus on anything, just focus on your faith. Bhekani nje, ungabheki okuningi, bheka ukukholwa It's kwakho. going to protect you. Kuyokuvikela. I'm getting into old age today. Sengifike ngifinyelele ebudaleni bami namhlanje. There is nothing behind me Kuze okusemva kwami that is smelling. okunukayo. Simply because Ngoba the gospel that the elders gave me ivangeli abadala banginikeza lona is the same gospel. I took it. ngalithatha, I embraced it. ngalamukela. So I'm challenging you, young people. Nginikeza nayinselela ke bantu abasha. I said Vuyo has made my job easy. Ngithi uVuyo wenza umsebenzi wami obalula kakhulu. So I'm going to ask I want us to talk about the joy of partnership. Ngifuna sikhulume ngobumnandi bobudlelwane. I want to talk about the heart that is set free to give. Ngifuna ukukhuluma ngenhliziyo ekhululwe ukuba inikele. And I know, bazalwane, ukuthi whenever we speak about the heart, about giving, Ngiyazi ukuthi uma sikhuluma ngenhliziyo yokunikela, or when we talk about just the service of giving, ngifuna ukukhuluma nje ngenkonzo yokunikela, most of the time the enemy puts in a lot of stumbling blocks before the brethren. Esikhathini esiningi isitha sifaka inselelo kumbe some stumbling blocks phambi kwabazalwane. I want you to look at that picture and see what you see there at the bottom. Nibona ini laphana phansi na kuleya picture? We see containers, Sibona isn't it? Yes. And the Bible says Lithi iBhayibheli ke, we are we containers. are, thina singama containers, ngama vessels. And these containers at the same time And lezi zitsha are the containers you and I are going to use ilezi zitsha mina nawe siyozisebenzisa to bring something to the Lord. ukuletha okuthile kuNkulunkulu. And what we're going to bring to the Lord Esiyokuletha kuJehova is what God. Young people, I see that it's not. Is it now there? What was happening? Oh, it was there at the back. I'm pressing the down one here. This one. Yeah. Okay. So, what I want to talk about today, bazalwane, Engicela ukuba sixoxe ngako namhlanje, bazalwane, is to make your giving to be your worship. Ukwenza umnikelo wakho ube indumiso. You see, the enemy has made giving to look like a burden, Isitha senze ukunikela kwakho kwabhekeka kungumsebenzi kumbe like it's a tax you are paying to be a Christian, kwangathi intela oyibhadalela ukuba umzalwane, and like you owe God, you owe the church. Bese kuba ngathi ukweleta uNkulunkulu kumbe ukweleta ibandla. But I want us today Ngifuna thina namhlanje to say that giving is a fragrance of a heart ukuthi sithi ukunikela kuyiphunga lenhliziyo that has been captured by God. Elibanjwe uNkulunkulu. Giving, Ukunikela it's a fragrance. kuyiphunga. You remember in the book of Corinthians where Paul said, "We are a sweet perfume Lapho uPaul athi thina encwadini yabaseKorinte thina siyiphunga elimnandi to God." kuNkulunkulu. So your giving Ukunikela kwakho also comes as a fragrance. kuza njengephunga. We're going to talk about people who gave fragrances. Sikhuluma ngabantu abanikela ngephunga. Amen. Amen. So we are going to speak and, yeah. We want you to shift Sifuna ukuba sishifte from looking at giving as a duty, ukuthi sibheke umnikelo ngokunikela kwangathi umsebenzi, but to see it as a joy, kodwa siyibone kuyintokozo, something we delight in the Lord with. Into esithokoza ngayo enkosini. Bazalwane, we don't give because we want to get something from God. Yeah, asinikeli ngoba sifuna ukuthola okuthile kuJehova. We give because God has already given everything to us. Sinikela ngoba uJehova usesinikezile. The fact that you are sitting here, Ukuthi uhleli lana, God has already given. uNkulunkulu usekunike. The fact that you are still alive, Ukuthi usaphila, God has already given. uJehova usu The fact that you once rolled with a car, Ukuthi uke wagicika ngemoto, indaba ubheka umnguni. With the fact that the car rolled with you, ukuthi imoto yagicika nawe phakathi, but you're still sitting here, kodwa usesehleli la, God has already given to you. uJehova usenikelile kuwe. The fact that you passed through a traumatic experience, Ukuthi udlule esimeni esibuhlungu kakhulu, athi mhlawumbe lathi nami ngimangele ukuthi ngiphunyuke kanjani, is because God has given. Yingoba uNkulunkulu has given. Hallelujah. Amen. During COVID, we buried people who were healthier than us. Ngesikhathi seCovid sangcwaba abantu abebanempilo edlule yethu. Even some of them were looking after us. Abanye bebasinakekela. I'll never forget Matabel. He was the one who was looking after us, even when our children, we were scared that they should be close to us. UMathabela uye bekasinakekela noma abantwana bethu besaba ukuba seduze kwethu. I remember Mpumi coming from Pretoria, Ngiyakhumbula uMpumi ebuye ePitoli, standing at the door crying. Eme emnyango akhala. Athi bathi singangeni baba. They said you should That was very painful. It was pain, kubuhlungu kakhulu. Asazi siphunyuke kanjani. We don't know how to. I want you to look at somebody next to you Bheka umuntu oseduze and say, angazi ukuthi wena uphunyuke kanjani. ukuthi uphunyuke kanjani. Hallelujah. So bazalwane, we don't give Asinikeli because ngoba God owes us something. uNkulunkulu usikoloto. God has already given. uNkulunkulu usenikelile. And bazalwane, biblical giving, Ukunikela, ukunikela ngokweBhayibheli. is not a religious tax Akusiyi religious text kumbe intele yezenkolo. or to make you feel guilty. Kumbe ikwenze ube ne guilt kumbe uzisole. It must be a natural, a joyful natural overflow. Kumele yenzeke ngokwemvelo. That it must flow from a heart that has been touched by the grace of Jesus Christ. Ekuphuphume enhliziyweni ethintwe umusa kaJesu Kristu. Yes, bazalwane, when we experience the supernatural transforming power of God, Uma sithola sibona amandla aguqulayo kaNkulunkulu, our hands naturally open. Izandla zethu ziyavuleka. You must ask yourself, Kumele uzibuze ukuthi why is your hand not open yindaba isandla sakho singavulekanga when it comes to giving, uma kuze kunikela, when it comes to the things of God? Uma kuze ey'ntweni zikaNkulunkulu. Bazalwane, we're not asked to pay for a building. We are invited to partner with God. Asicelwanga nje ukuthi sinikelele ibuilding kodwa simenyiwe ukupartnerisha. When Malibonga was saying, "Thina imihlange siwenza." You can never make God bigger than he is. Angeke wenze uNkulunkulu abe mkhulu ngale ndlela. But your giving Kodwa ukunikela kwakho can make us see kwenza thina simbone with how big your God ukuthi is. mkhulu kangakanani uNkulunkulu wakho. So, bazalwane, today I just want to give you four snapshots Namhlanje ngifuna ukuthi sixoxe nje ngalezi zinto ezine from the scripture. Ne? ezibuye embhalweni. You'll realize that these people, I'm going just to talk about four types of people who gave. Siyokhuluma ngayo inhlobo zabantu ezine. And I want you to see yourself in one of those people. Ngicela ukuthi uzibone nawe kumunye And if you wabo. Don't see yourself there, Uma ungaziboni lapho, my prayer umkhuleko wami is that when we leave, ukuthi uma siphuma la you should have taken a position kumele uthathe that I'm going to be one of those, that group. Ukuthi ngiyoba ngomunye walawo And bazalwane, brethren. They did not give because they were shamed, Abanikelanga ngoba bebasehlazweni. But they gave because they were moved. Banikelwa ngoba banyakaziswa. Nina bakithi. Amen. So I want to show you the heart of yeah, thank you. I'm going to show you a heart Ngifuna ukunikhombisa inhliziyo which has got unenforced generosity, enaloya musa ongafoswanga, a generosity that flows. Loya musa lobabele obuchichimayo. I want you to look in the book of Luke, chapter 8, verse 1 to 3, Sibheke encwadini kaLuke 8 1 to 3, where the Bible tells us about a group of women. La iBhayibheli isitshela khona nganaba abantu, a group of women. And you'll notice, bazalwane, Uzonothisa ke bazalwane ukuthi, your giving is not about paying bills. Ukuthi ukunikela kwakho akusinje ukubhadala ama-bills. It's about saying to Jesus, Ukuthi kuJesu, "Jesus, you have funded my miracle." Ukuthi Jesu uwe onikele miracle yami. Yeah, ukuyifunda, konje kuyini ukufunda ngesiZulu? Ukuyibhadalela. Jesus, you funded. Uyixhasa, yes, uyixhasa. Uyixhasile. Yeah, uxhase imiracle yami. Yeah. So the only thing I can do Okukodwa ke engingakwenza Jesu is to fund your mission, ukuxhasa imission yakho, is to umsebenzi partner wakho, with you kumbe ukubambisana nawe in what you are doing. Kuloko okwenzayo. Yeah, it's when you say, Ilapho uthi khona, "Jesus, Jesu, give me the grace nginikeze lona musa to provide to the king wokunikela enkosini which has provided for me." enginikelele nayo. Amen. Amen. Uyitholile mama? Please read for us. Please give her the Luke 8. Ifundeka ngale ndlela yabathandekayo. Kwathi emva kwaloko wayehamba imizi nemizana eshumayela ememezela ivangeli. Yombuso benayo. Let's walk with her, bazalwane. He's Benayo. talking about Jesus, ne? And Jesus was moving from village to village preaching the gospel. Amen. And as he was moving from village to village preaching the gospel, what happened? Ithi benaye abayishumi nambili. That is, you remember 12 were with him. Amen. Who was that 12? The 12 disciples, ne? Labo baba by 12. Somebody say abo baba. Abo baba. Abayingaki? Abayi-12. Nazi ukuthi Jesu bayangahambi nabo baba kuphela. Today I'm going to show you. Go ahead. Nabesifazane abathile. Whoa! Jesus was not only with his disciples, he had with some women. Which women? Ababephulukisiwe komoya ababi nasezifweni, uMaria obizwa ngokuthi uMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa, noJohana umkaKhuza, induna kaHerod, noSusan, nabanye abaningi ababekhonza ngempahla yabo. Wow. Amen. I want to, yeah, keep that verse in verse 3, that one. Joanna, the wife of Chuza, the manager of Herod's household, Susan, and many others. These women were helping to support the ministry out of their own means. Were supporting the ministry out of their Their own means. The ministry cannot go on its own, bazalwane. Iministry, bazalwana, ayikhoni ayizihambele. Amen. Amen. The ministry ayiphile ezimbanjeni. Yeah, it does not live among the ribs. No, it needs you and me. Idinga mina nawe. I'm going to read it in the Amplified, just the last part, which says these women were helping to support them out of their own means. In the Amplified, it says, who ministered and provided for him out of their property and personal belongings. Out of their what, bazalwane? Their property and personal belongings. This is the first group I'm talking about. Ile group yokuqala le engikhuluma ngayo. We don't hear Jesus calling these women. Asimuva uJesu abiza laba We besifazane. hear Jesus calling the disciples. Simuzwa uJesu abiza abafundi. But simply because Kodwa ngoba the Bible says these women lithi iBhayibheli laba besifazane were not giving because they were pressured. bebanganikeli ngoba becindezelwe. They were giving because they were being set free. Bacinde banikeza ngoba banikela ngoba bekhululiwe. After Christ has done this for you, uKristu esenze konke lokhu akwenzele kona. After Christ has done all this for you, Asakwenzele konke lokhu uKristu. Awu bazalwane. Ah, brethren. Actually, their giving was an act of deep gratitude. Ukunikela kwabo bokuyisenzo sokubonga okujulile. Another version says, Ithi enye version. these women used their own money to help Jesus and his apostles. Ithi laba besifazana basebenzisa imali yabo ukusiza uJesu nabapostoli. I don't want to be cheeky and say, look at the person next to you and say, "Iphi imali yakho?" Or "Iphelela phi imali yakho?" Buza lo sicela ukuthi iphelela kanti. Bazalwane, I like it that Ulo UBK taught about offense. Ngiyayithanda le ndaba ukuthi ubonke usukhulume ngeoffense. We must pray for that young man. Kumele siyikhulekele le yandodana. He spoke something very deep. Ya, ukhulume izinto ezijulile kakhulu. He said some people will until they remove offense from their hearts, Uthi abanye abantu until bamove kumbe basuse ioffense enhliziyweni yabo kukhubeka. they will never serve God wholeheartedly. Angeke bamkhonze uNkulunkulu ngenhliziyo ephelele. And when I was making research on this, Uma ngenza i-research I found that even offense can affect giving. Ngibona ukuthi ukukhubeka kuyakulimaza nokunikela. Amen. You get it, bazalwane? Amen. Asikho lapho ne? Yes. But ke. So these women were giving out of a deep act of gratitude. Labo mama bebanikela ngesenzo esikuyisenzo esijulile so. But think about this, bazalwane. Cabanga lokho ke, brethren. Jesus Christ himself, uJesu Kristu uqobo the Son of the living God, indodana kaNkulunkulu. The one who once sent Peter to go to pick up one fish. Lo wathumela uPetro ukuthi And then he said, when you are just going to catch one fish Uthi bamba nedi eyodwa ifish and open its mouth, uyivule umlomo wayo you'll find money there uzothola imali lapha and go and pay taxes. Uthathe uyobhadala intela. Do you think that Jesus who, when Peter was moving to that river, Uma uPetru aya kulo emfula Jesus in the meantime uJesu ngaleso sikhathi sent the fish uthumela leya fish to go somewhere ukuthi iye endawana thizeni where there was a lot of money lapho kunemali eningi khona in the water. emanzini. And he makes that fish to pick up some of this money. Wenza leya fish ithathe ingxenye yaleya mali. And Jesus puts a GPS uJesu ufaka i-GPS on that fish kuleya fish to go to where Peter is standing, iye la uPetru eme khona to where Peter is trying to catch fish. La uPetru ezama ukudoba khona As Peter throws the hook, asafaka uPetru idoba lakhe Jesus directs the fish to Peter's hook. uJesu udirector lena fish ukuthi ayiye kuleya doba kulela doba la fish la Peter. And it bites. Yaqala iyadla kumbe yabamba. And then Peter pulls the fishing hook. Yeah. Fishing rod. UPetru uyaqala udonsa lela doba lakhe. And then a big fish comes out. Iyaphuma ifish. He opens its mouth. Uyivula umlomo wayo. He finds money there. Uthola imali. He did not even eat that fish. Akayidlanga leya fish. He threw it back into the water. Wayiphonsela emanzini. If Jesus who can do that, If uJesu ongenza lokho do you think he could not support his ministry? Do you think ukuthi angeke akhona ukusupport iministry The yakhe? Jesus who could feed a congregation of 20,000 people, uJesu owapha abantu ukudla abawu-20,000 do you think he could not support his ministry? Ucabanga ukuthi ngeke akhona ukusupporta ibandla lakhe? What is Jesus teaching us here? Usifundisa yini uJesu la? Why does Jesus allow himself to be supported by a group of women? Yindaba uJesu avuma ukusupportwa abomama besifazane na? Bazalwane, he's doing that to teach you and me Wenzela lokhu kufundisa mina nawe that ministry is partnership. Ukuthi inkonzo ngoba iministry ukubambisana. Vuyo said, "Let us give." Uthi uVuyo asinike. Let us give offering. Uthi asilethele umnikelo. Let us act. Uthi asenzeni. Let us stop talking. Siyekele ukukhuluma. Yeah. Vuyo ukhuluma amagama anzima. You're speaking tough words wena mfana. I was scared. If I were going to speak the words you spoke, Ukube bengizokhuluma lawo mazwi wakhulumile I think I might have created offense. ngicabanga ukuthi ngabe nginikele ngabe ngicreate i-offense. Ngabe khona engibakhubile. Or ngikhube But abantu. I'm glad you are our child. I'm glad ngoba umntwana wethu. Yeah. These women, Bazalwane, they were not rich priests. Laba besifazane bokungasiye abapristi abacebile kakhulu. Mary Magdalene is a simple woman who had amademon. UMary Magdalene owesifazane obekangenwe amadimoni. And Jesus took out those demons. And uJesu wawakhipha lawo madimoni. I don't know whether she was a teacher where she was, Angazi noma beka umfundisi la beka khona khona or she was a hustler selling. or bekathengisa nje ayihustler naye. But what happened is, Kodwa okwenzeka yilokhu when she was restored, uma esebuyisiwe what she did, akwenza she went back to her hustle. Wabuyela emuva emsebenzini wakhe kube kuhustle And yakhe. whatever she got, Whatever akuthola she started supporting the ministry. Waqala waxhasa iministry. Are you supporting the ministry? Uyayixhasa na iministry yakho? There was Joanna. BokunoJohana. She was also the wife, she was the wife of a government official. Obeka unkosikazi womuntu osebenzela uhulumeni. That means she was at this level. Kusho ukuthi bekasezingeni elithe caca. I don't know ukuthi wathini ukukhuza. What did she say to her husband? Angazi ukuthi wathini kumyeni wakhe na. But the only thing she did, Into ayenza she took money wathatha imali from home eyasekhaya to support the ministry of Jesus. ukuyoxhasa inkonzo kaJesu. That's the first group, bazalwane. Igroup yokuqala leyo, brethren. Are you in that group? Mhlawumbe boba bazothi abasha bomama la. Maybe men will say, "No, they're talking to me." Let's go to the second group. Asiye kule group yesibili. The second group, bazalwane, where giving them is an act of devotion. Lapho ukunikela kwabo kuyinkonzo kubo. There are these women, Kunanaba besifazane. Can you please, I think it's in the book of Luke chapter 24. Encwadini Encwadini kaLuke siku chapter number 24. Just, I want you to read for me the first four verses. Amavesi amane wokuqala. The women at the tomb. Abesifazane abebesithuneni, Luke chapter 24. Amen. Kepha ngosuku lokuqala lweviki kuntwela ngenzansi bafika ethuneni bephethe amakha abebewalungisile. Bafumana itshe liginqiwe ethuneni. Go ahead. Kuthe bengena abasifumananga isidumbu senkosi uJesu. Kwathi besasambathekile yilokho bheka nango amadoda amabili emi ngakubo enezingubo ezicwebezelayo. Besaba bekhothamela phansi ngobuso athi kubo nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Thank you. Amen. Bazalwane, Brethren, I want to create the background to this story. Ngifuna ukucreate i-background, ukukunikeza i-background yalesi story. Here are these women. Naba laba besifazane. They are part of those women in chapter 8 Bayingxenye yalaba besifazane abakusikhuluma ngabo that chapter. walked with Jesus. Bahambe noJesu. They left everything Bashiya konke to support the ministry of Christ. ukuxhasa iministry kaKristu. They were criticized, Bacriticizwa, they were mocked, bahle benziwa inhlekisa, they were insulted, bathukwa even by their families. nabantu bemindeni yabo. Where they said, "Lo Jesu wenu, Where they said, "This Jesus of yours, nibhize emva kwayo le ndoda, aniyazi nokuthi ibuyaphi." running after this man, you don't know from whence he came from." But they stuck with Jesus. Kodwa bahlala noJesu. To the extent, bazalwane, Kwafinyelela lapho. even when Jesus was being crucified, Noma uJesu wayebethelwa, they were there. bebakhona. Even when the other disciples had ran away. Noma abanye babafundi Hey, bebalekile. ngiyasabi, isibindi sabomama. Women can be brave. Somebody say, uthi umfundisi. Uthi umfundisi, Tell somebody, uthi umfundisi. Uthi umfundisi, Iyasaba uyasaba isibindi sabomama. Isibindi sabomama. Men literally ran. Amadoda abaleka. Akusho mina, it's the Bible that says so. That's what the Bible says. Yeah. That's what the Bible says. Lisho nje. I'm not dissing men Angideleli abobaba. because I'm a man myself. Nami ngiyindoda. And I don't know what I will have done that day. Mina angazi ukuthi bengizokwenzani lelo langa. One man sold Jesus. Enye indoda yathengisa uJesu. One man denied Jesus. Enye yamphika uJesu. Enye indoda. Other men slept when he needed them most. Amanye amadoda alala lapho bekawadinga khona kakhulu. But here are these women. But here is this man. Kodwa nayi lena ndoda. Here is this woman. Oh, nangu lo wesifazane. They go, Noma iyam eGolgotha ngiyena Nkosi nomifuna iumholo wam. Iye nawe. You can tell abazalwane about everything. Ungabatshela ngakho konke. Bathi hallelujah, amen. Hallelujah. Igama lenkosi. And then say, the Lord says, "Bring so much." Bese uthi inkosi ithi letha unako. Bathi thula Satan. Bathi shut up, devil. Bazalwane, Brethren, labo mama, these women they were there bebakhona. When Jesus was mocked. Uma uJesu edelelwa. When people were saying, "You saved others, come down and save yourself." Uma abantu bethi uphilisa abanye kumbe uphephisa abanye yehla nawe Sindise, yeah. They were there. Bebalapha. When one of the soldiers went and pierced him, Uma elinye lamasotsha liya limhlaba uhlangothini. when one of the soldiers, when Jesus said, "I am thirsty," he took vinegar and put it in his mouth. Uma elinye lamasotsha lapho uJesu ethi ngomile lafaka iviniga emlomeni wakhe. These women were there. Labesifazane bebalapha. And When Jesus was buried, Uma uJesu engcwatshwa kumbe efakwe ethuneni, they were using Joseph of Arimathea's tomb. Basebenzisa ithuna likaJosepha wase-Arimathea. These women were there. Laba besifazane babekhona. So do you see that they were not following Jesus out of convenience? Uyabona ukuthi bebangalandeli nje uJesu ngoba bokubahambela kahle. They were not even following Jesus because they were going to get something from him. Futhi bebangamlandeli nje ngoba bayothola The only thing that made them to follow Jesus, okwabenza balandele they were thinking about what he had done for them. Ucabanga ukuthi They were thinking about what he has done in their lives. And they said, "We cannot leave this man alone." Sikwazi ukuyishiya leya ndoda yodwa. That's why even when he was going to be buried, Ingakho noma eyongcwatshwa, the Bible expressly puts it iBhayibheli liyalibeka ngokucacile that it was the women ukuthi kwaba yilaba besifazane and Joseph of Arimathea noJosepha wase-Arimathea and John noJohn the Revelator. Lo owabhala isambulo. Bazalwane, Vuyo said, "Let us not talk too much. Uthe uVuyo bazalwane singakhulumi kakhulu. Let us act." Masenzeni. That's what he said. Ushizwa njalo. Bazalwane, there's these women after crucifixion. Kunalabo mama laba ke after sekabethelwe uJesu. This was the darkest time of their lives. Bekuyisikhathi esinzima esimnyama kakhulu empilweni yabo. The person whom they had suspended their lives for Lo muntu abamise impilo yabo bayimisela yena is now gone and dead. Usohambile ufile. They should have been depressed. Bokumele babe depressed. But listen, what do they do? Kodwa lalela ukuthi benzani. I call them abomama begazati. Ngibabiza ngabo mama begazathi. While everybody was going back, While everybody bebabuyela emuva, others were sending ama SMS and the pictures of the crucifixion. Abanye bathumela ama-SMS ney'thombe zolokwakubethelwa. Yeah, others saying, "Who, he cried, lol." Abanye bathi LOL, hey wakhala yena. He called Elijah. He said, "Elijah, Elijah, lama sabachthani." They didn't know that you were saying Eloi. Lithi wabiza u-Elijah athi Elijah lama sabachthani. Who, it was trending. Bokutrenda lokho. But these women, Kodwa laba besifazane they did not go with the trend. azange bahamba nalawo ma-trends. They started talking. Baqala bakhuluma. "Sisi, Bathi sisi, we need to do something. Uyazi kumele senze okuthile la. Did you see how bad his body is? Ubonile ukuthi umzimba wakhe wawulimele kangakanani na? Did you see how it was bleeding? Ubonile ukuthi bowuphuma igazi kangakanani? You know what I want us to do, sis? Yazi ngicabanga ukuthi senzeni sisi. Aye, man, let's put together spices and perfumes Hayi mani ake sihlanganiseni ama-spices nama-perfumes and go and anoint that body." Sihambe sigqobe loya mzimba. Hayi lo muntu usebenzele. You, this person is Hayi bazalwana ngaza I ningizwa. don't know bazalwane. I don't think you hear me. Or angicabanga ukuthi niyangizwa. Jesus was now dead. UJesu esefile. He was useless to them. Sekanganamsebenzi. There was nothing they were going to get out of his corpse. Okunganalutho ababayokuthola But these women, Kodwa laba besifazane they did not go to ask for permission. zange bacela i-permission. That's why ngithi bomama begazathi. They just came together Bahlangana. And went to the market. Baya emakethe. And when they get to the market, Uma bafika emakethe said, "Sis, uphethe malini? Bathi kanti mama uphethe malini na? Wena uphethe malini?" How much do you "Hayi man, asithengeni. Let's buy ama spices." Asithenge amakha. "Hayi sis, hey, le i-poor quality le. Le quality lena ayisikahle. No, don't buy those. Ungathengi lawa. Let's buy these Thenga lawa. so that we can anoint his body." Ukuze sikhone ukugqoba umzimba wakhe. We said giving is a fragrance. Sithe ukunikela kuyiphunga. These women went and bought perfume Bahamba bayothenga amakha. To come to this dead body Beze kulona mzimba ofile. And put in fragrance. Bafake iphunga. Where are the people Abantu na. who will look at a hopeless situation and do their giving Benze ukunikela and kwabo. bring to that dead situation Balethe kulesa simo their offering, which will go to God As a perfume. Njengephunga. Come on. They're not going to ask questions. Abangayobuza imibuzo. They looked for the people who had their heart. I don't know why did these women chose each other. Angazi why labo mama laba bakhethana. I don't know. The Bible hides that from us. IBhayibheli liyasifihlela lokho. But me who understand human dynamics, Kodwa mina oqonda ama-dynamics I think they wabantu, started with Nomfundo. ngicabanga ukuthi bacala ngoNomfundo. Nomfundo said, "Hey, lo muntu usiphoxile." What? No. Ufile nokufile. Nakhumbula, he said he's a resurrection in life. Uyakhumbula wathi yena ukuvuka nokuphila. But where is he now? Uphi manje? Yo. You know, these women, Yazi labo mama laba they did not argue with Nomfundo. azange ba-arguisha noNomfundo. They said, "Hey, lo uzosiyekisa lento esiyiphethe." Asimshiye mfazi. They went to Mom Rachel. Baya kumama Motha. They said, "Mom Rachel, Bathi, "Mam Rachel, hi man, let's do something ake senze okuthile about that body." ngaloya mzimba." And Mom Rachel said, UMam Rachel wathi, "Bosses, "Bosisi, my spirit is unsettled vele. Umoya wami awuhlalanga kahle man." What do you suggest we can do?" Uthi ngicabanga ukuthi ngenzani man? They said, "Hayi, woza sisi." Bathi woza woza man. Unamalini? Una what do you how much do you have? Ooh, sisi, ngoba mina i-pension mara for uJesu. But this is my pension money, but for Jesus. Lo munye athi, "Hayi, umntwana wam secure." Omunye wathi umntwana wami usecure. Mara ngamane ngisengicele sikwelede. Uthi mara I'd rather jump this net. For lo Jesu. For this Jesus. For lo Jesu. For lo Jesu lo. Come on. Baya kumama Mabukgwane. They went to Mama Bokhwane. Mama Mabukgwane. Bathi Mama Bokhwane. "Hayi man sisi. We are thinking about this and this about Jesus." Bathi sicabanga lokhu nalokhu for uJesu. Mama Mabukgwane said, Wathi uMama Bokhwane. "Ah, my child is birthdaying. Bathi namhlanje ibirthday yomntwana wami. And I want to buy him iLacoste." Ngifuna ukumthengela iLacoste. Ye 3000 rand. Ye 3000 rand. So ngicela ukuthi angeke ngikhone plus hey uJesu naye. Hawu. Yazi azangalwe nokulwa noma Jesus siba. did not even fight eyinaye. Yeah, babona ukuthi le neLacoste nabantwana bakhe. Babona Bathi asimyeke lo. But let's leave this one. Until they were able to get those spices Until bathola lawa makha. and those herbs. And nalawa and those herbs. And then it was Saturday, Kwaba yiSaturday they sat down. bahlala phansi They kept quiet. bathulile. They said, "Sisi, Bathi sisi, usethe alarm." set the alarm. The Bible says, when it was very early in the morning, Early in the morning. those women of Gazat, Labo mama laba beGazati. Bazalwane, true generosity I-generosity yoqobo bazalwane is costly. is cost iyabiza. It is a perfume that is poured out. Iphunga elithelwayo kumbe iperfume ethelwayo. You remember when that lady came when Jesus was sitting there? Uyakhumbula loya mama owafika uJesu ehleli lapha And then because they were sitting down ngoba bebasehleli phansi and she was jumping them like this. ebajampa kanje. I can remember somebody saying, "Petro ungabheki phezulu." Ngathi omunye And she was jumping them by then until she got to Jesus. wafika kuJesu. And when she got to Jesus, she took out an alabaster bottle. Wakhipha She did not open it Azange alivula nje. because if she opened it, Ngoba ukube walivula ka she was going to be tempted bekayolingeka to put in a quarter ukuthi athele nje ikota or a half. Bazalwane, nawunikela, you don't just open and leave an opportunity. Ithuba. The enemy will take that opportunity. Usitha siyothatha lelo thuba lelo. The Bible says she broke IBhayibheli ithi waliphula so that it cannot be used anymore. Ukuze lingasasetshenziswa futhi. And the accountant was sitting there. Ama-accountant wayehleli lapha abasebenza ngezezimali. I said, "Yeah, no, this is too much." Bathi ne this is too much. Umfundisi uthi ufuna malini? How much does the pastor want? Uyasicabangela mara. But is he thinking about us, this one? Uthini? What is he saying? And leso sikhathi wena uthengele uGracious. By that time you've just bought Gracious. Sneakers, I never knew good sneakers are so expensive. Yeah, adura amateki bazalwane. I never knew. I did not know. Sneakers are expensive. Amateki adura impela. I never knew. Now, Mamsamba Mamsambo becomes offended now. Uyacala uyakhubeka manje. Nathi sinabantwana esibakhulisayo. We also have kids that we're raising. Basesikolweni. They are at school. True generosity, bazalwane, shows where our true value is. I-generosity yocobo ikhombisa ukuthi i-value yethu ikuphi. Yes, bazalwane, when we give in church, Uma sinikela enkonzweni, we are declaring that Jesus is worth our finest and our best. Siyanquma ukuthi uJesu ufanelwe ngokuhle nokungqono kwethu. Bazalwane, giving is a heartbeat of a healthy church. Ukunikela kuyinhliziyo eshayako yebandla eliphilileyo. Because as a church, Ngoba njengebandla, please give me that next slide. Ngicela ungiphe islide esilandelayo. As a church, Njengebandla, the enemy has made us to feel guilty about giving. Isitha sisenze sazisola. Guilty says I have to give, I-guilt ithi mele nginikele. But grace says Umusa uthi I get to provide ngiyanikela for this king. Nikelela lela So Nkosi. we're inviting you today, bazalwane. Namhlanje siyanimema bazalwane. We're not inviting you to give out of guilt. Asimemeli ukuthi ninikele ngenxa ye-guilt. Guilt is terrible. I-guilt yimbi kakhulu. It causes burnout. Ikhoza i-burnout. It causes bitterness. Ikhoza ukuba munyu, ibanga ukuba munyu. That's why actually the people who complain about giving, Yingakho abantu abacomplaina ngokunikela they are the ones who are not giving. Yibo laba abanganikeli. Those are the ones who are saying, abaletha amabhuku la, sifuna ukubona amabhuku. Yibo laba abathi let them bring the books, we wanna audit them. Yeah. But I remember I said to the committee one day, Ngithe kukomiti ngelinye ilanga, please let's not, anyone who gives noma ngawubani onikelayo has got the right to see the books of the church. Unelungelo lokubona iy'ncwadi zebandla. But somebody who doesn't give Kodwa umuntu onganikeli is not even supposed to be close to the money of the church. Akumelanga abe seduzane nemali yebandla. Because, and understand me very well, bazalwane. And ngicela ningiconde kahle brethren. I'm not saying this because I'm aware that economy is very bad. Angisho lokhu ngi-aware ukuthi umnotho wethu awumanga kahle. You see, our economy is as bad as that day when those women were standing next to the cross. Umnotho wethu mubi njengalela langa labesifazane bemi eduze nesiphambano. When everything they had fight their life for Ngoba kube konke abakulwele empilweni yabo was now hanging on a cross, sekulenga lapha a emnqamlezweni cross of shame. emnqamlezweni wehlazo. As much as there was so much shame, As much as bokunehlazo elingaka, they said, "Asihlanganeni bafowethu bathi ze let us come together and give something." Sinikele okuthile. Give me that next slide, Puti. The third people, bazalwane, Abantu besithathu brethren is the church. Ibandla. Giving is the culture of the kingdom. Ukunikela isiko lala kulo mbuso. When you read in the book of Acts chapter 4, Uma ufunda encwadini ka-Acts chapter number 4, it says all believers were in one heart and in mind. Lithi bonke abakholwayo they were in one heart inhliziyo nye nomqondo omunye. No one claimed that any of their position was their own, Akekho wabona ukuthi any okwabo ngokwabo, but they shared everything they had. Kodwa babelana konke abebanakho. A heart which is not given, which is not leaning towards giving, Inhliziyo engayeli ekunikeleni it will say, if I give, izothi uma nginikela I will have less. Ngizoba nokuncane. But the Bible Kodwa says, lithi iBhayibheli give, nikela it shall be given unto you. uzonikelwa. A good measure, Some measure that is so good, pressed together, isilinganiso esihle esicindezelwe running all over running over, esiphuphumayo shall God give unto every man's bosom. uNkulunkulu azonikela kubo bonke bakhe. I'll keep on saying that's what View was talking about. Ngizolokhu ngithi yilokhu uVuyo wayekhuluma. Bazalwane, giving is a glue of a church. Ukunikela iglue kumbe yilento ehlanganisa ibandla. Even that, your little becomes much Okuncane nje kwakho kuba kuningi when you give to the master's hand. Uma ukuletha esandleni sikaJesu. Number gate. Amen. That's why Jesus did not look at what they had given. Ingakho uJesu akabhekanga ukuthi banikele ini. He looked at where they had taken from. Ubheke ukuthi bathathe kuphi. Come on. Let me say, abazalwane, they are doing a very powerful thing. Brethren are doing into enhle kakhulu. Every month we are giving ama groceries. Every month sikhipha ama-groceries kumbe ukudla. Yeah. The enemy can trap you there. Isitha singakutrapha lapho. I've given, what do they want? Ithi nginikelile, bafunani na? That's compliance. I-compliance leyo. It's not giving. Akusiko ukunikela. Bazalwane, when the church started doing what they were doing, Uma ibandla licala lenza lokhu ebebakwenza, it was not a command from the top, bokungasiyi-command ebuya phezulu, but it was the movement from the heart. Kodwa bokusuka enhliziyweni. Where is your giving starting from? Kusuka kuphi ukunikela kwakho na? Bazalwane, the Holy Spirit which was connected to their hearts, Umoya oyingcwele obekahlanganise iy'nhliziyo zabo, that presence of the Holy Spirit, lobo bukhona bukamoya oyingcwele, it made them to not want to see anyone suffering close to them. Wabenza bangafuni ukubona omunye wabo ehlupheka. So I'm just saying to you, Ngithi-ke kuwe mzalwane, as a church, njengebandla, let us be a church that gives. Ake sibe nibandla elinikelayo. Amen. Amen. Let me go to Barnabas. Ake siye kuBarnabas. There was this gentleman. Bokunalena leya ndoda leya. This gentleman, Leya gentleman, his name was Joseph. Igama lakhe bekuJoseph umlimi. I hope there are Josephs here I hope because I'm Joseph myself. I hope bakhona boJosepha la. This one was a Levite from Cyprus. Bokumlivi obuya eCyprus. The disciples decided to call him Barnabas. Abafundi bambiza uBarnabas. You know why did they call him Barnabas? Yazi indaba bambiza ngoBarnabas na? Legama elithi Barnabas, The name Barnabas it means son of encouragement. lisho ukuthi indodana yenduduzo. They called him Barnabas or encouragement Bambiza ngoBarnabas or induduzo or ukugqugquzela because of his action. Ngenxa yezenzo zakhe. What was his action, bazalwane? Bokuyiziphi izenzo zakhe na? You've got it, Mama. Iku Acts chapter 4, verse 36 to 37. They say he went and sold his farm. Lithi waya wothengisa iplazi lakhe. And I'm not saying you must sell your farms. Angisho ukuthi thengisani ama-farms wenu noma amaplazi wenu. Because here we're talking about their heart. Ngoba la sikhuluma ngenhliziyo. It will be nice for you to sell your farm Kungaba kuhle ukuthi uthengise and iplazi bring lakho, it to the church. Ulilethe ebandleni. Your gift is going to have a ripple effect. Yes, ma'am. Kwathi uJosepha owathiwa ngabapostoli uBarnabas, uBarnaba, okungukuthi ngokuhunyushwa indodana yenduduzo, umLevi waseKupro ngokuzalwa. Enensimu wathengisa ngayo, waletha imali wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Amen. You know why is this touching, bazalwane? Uyazi He was not supposed to do that. Okungamelanga akwenze lokho. But this man, Kodwa lena ndoda he decided to give. Wancuma ukunikela. When we give, bazalwane, Uma sinikela, brethren, we are showing how we take God seriously. Sikhombisa ukuthi uJehova simthatha serious kangakanani na. So here is this man. Nayi lena ndoda. His giving, Ukunikela kwakhe it helped the church. Kwasiza ibandla. But because he was also a son of encouragement, Kodwa ngenxa yokuthi wayindodana yenduduzo, we will have lost Mark. Besingobe solahlekelwa uMark. Mark fought with Peter, Paul, with Paul. Yeah, uMark walwa noPaul. But what did Barnabas do? Wenzani na uBarnabas? Wathatha uMark. And he took Mark. uPaul wayenenkani mhlambe njengami so. Paul was such a zealot. Because one day he became angry at Mark. Ngelinye ilanga wakwatela Mark was younger than Paul. uMark wayemncane kunoPaul. It looks like that issue of age as well. Ngathi kube banenkinga ye-age futhi. When Paul says, "Samba ngo-4 ekuseni," Uma uPaul said we are leaving here 4 o'clock in the morning. 4:30 uMark akakavuki. 4:30 Mark hasn't woken up. But Barnabas Kodwa uBarnabas took Mark, wathatha uMark, built him up, wamakha. And then today we've got the book of Mark. Namhlanje sinencwadi kaMark. That's a sign of encouragement. I-sign leyo ye-encouragement. When people were scared of Paul, Uma abantu besaba uPaul, it's Barnabas uBarnabas who took Paul owathatha uPaul and took him to the leadership of the church. Wamyisa ebuholweni bebandla. And told him and said, "Brethren, he's now our brother." Wabatshela ukuthi no bazalwane sewumfowethu manje lo. And at the same time, bekanikela. At the same time he was giving. There was no usher checking his bank account, Bokungena usher ebeli-check-a i-bank account yakhe. But the Holy Spirit Kodwa uMoya oNgcwele checked his bank account. wa-check-a i-bank account yakhe. I just want you to look at this next slide. Ngicela sibheke lena lesi slide esilandelayo. I think it's a very, very important slide. Ngicabanga ukuthi i-slide What is that esibalulekile. Line saying there, the last line there? Lithini lela last line? Which container? Which container are you giving with? Unikela ngayiphi container na siphi isitsha? Which container are you using? Usebenzisa yiphi container na siphi You know isitsha? what controls our container, bazalwane? Uyazi ukuthi yini oku-control-a ama-containers wethu? Your giving can be limited by your revelation. Ukunikela kwakho kungancishiswa kumbe kungabanjwa isambulo sakho. If you've got a low revelation of Jesus, Uma isambulo sakho sikaJesu sisincane, if you've got a low revelation of the work of God, uma unesambulo esincane somsebenzi kaNkulunkulu, there are certain, you'll never graduate from giving. Angeke uze u-graduate ekunikeleni. Kuloko okuncane From okunikelayo. That little that you are giving. I've seen people give. Ngibone abantu banikela. I've seen people give where I became even scared. Ngibone abantu banikela nami ngasaba. I've seen people trusting God. Ngibone abantu bamethemba uNkulunkulu. Your revelation of God, Isambulo sakho saNkulunkulu, how you trust God, ukuthi umthemba kangakanani uNkulunkulu, will also be shown by your giving. Kuyobonakaliswa ukunikela kwakho. If you trust God this level, Uma uthemba uNkulunkulu kuleli zinga, your giving will be at this level. Ukunikela kwakho You'll never give beyond the level of your revelation. Awukwazi angeke ukhona ukunikela ukudlula izinga lakho lesambulo. And then, number two, Okwesibili, your giving ukunikela kwakho can be controlled by your offense. Kunga-control-wa i-offense. Ngiyithethe ku-BK ke le. Eh labafana bayasihlomisa. BK gave this one to me. Once actually BK said something ngazornimlalela. I don't know if you have listened to him now. He said when people become offended, Uthi uma abantu baba offended bakhubeka. They don't leave the church. Abasuke ebandleni abalishiyi ibandla. They stay there Bahlala lapha with their offense. Nokukhubeka kwabo. Is that when he was talking about Ahithophel? Angazi ukuthi bangabamlalela. He said something which said, and he said they are going to serve God being controlled by their offense. Bomkhonza uNkulunkulu benziswa ukukhubeka kwabo. I said, "Hey, PK, what are you saying?" I reversed that. I listened to it. Ngakulalela lokho futhi. And Brasmu, it made so much sense. Kwenza so much sense. What is sometimes Wathi kwesinye isikhathi the offense which we don't deal with, lokhu akukhubeka esinga-deal-i nako it can control your worship. Ku-control-a indumiso yakho. And we said giving should be your worship. And sithe ukunikela kumele kube indumiso yakho. And lastly, Okugcina, there are people who give kunabantu abanikelayo or whose giving or ukunikela kwabo is led by obedience. kuholwa kumbe kuholwa i-obedience. Those are the people God is looking for. Yilabantu uNkulunkulu abafunayo labo. Look at those pictures. Look at those dishes, those containers. Bheka kuleza zitsha. Are you prepared to stay where you are? Are you prepared ukuhlala la ukhona khona? As much as God has given you. As much as uNkulunkulu ekunikile. But I want to make an invitation. Ngicela ukwenza naye invitation ke bazalwane. I'm inviting you to experience the profound joy of generosity. Ngifuna nginimemele ukuthi ni experience lokwa leya ntokozo enkulu yobubele bukaNkulunkulu. I'm inviting you to partner with God. Ngiyakumema ukuthi bambisana noNkulunkulu. Can I ask all of us to stand up? Sisema thina sonke ngezinyawo. I'm inviting you Ngiyakumema not to give out of guilt. Unganikeli out of guilt kumbe ukuzisola. Go to God. Iya kuNkulunkulu. Pray. Khuleka. Say, "Father, I repent." Uthi baba ngiyaphenduka, I repent. I've always looked at giving through spectacles of grudging. Ngibheke ukunikela ngamehlo we-grudging. And Father, you say, Ene uthi wena Baba, you love a cheerful giver, uyathanda onikela ethokozile, not who give grudgingly. Hayi onikela ngokubamba, Nokubalabala. Balabala. So I'm inviting you, bazalwane, Ngiyanimema bazalwane, that see giving ukuthi bona ukunikela as a form of worship. Njengendlela yokukhonza. See giving Bona ukunikela through the right spectacles of God. Njengama-spectacles kaNkulunkulu. God realized that if He wants to have a solid relationship with you, UNkulunkulu wabona ukuthi ukuze sibe nobudlelwane obuqinile, I need to give. Kumele nginikele. And I must give with something which cannot be replaced. Kumele nginikela ngento engeke ize i-replacewe. So I'm inviting you So ngiyanimema bazalwane to the great grace kuloya musa omkhulu of giving. Wokunikela. Bazalwane, grace is the only environment where generosity flourishes. Umusa bazalwane ngiyo i-environment la ububele kumbe nokunikela ukuflourisha khona. Without resentment, ngaphandle kokuzonda, nokubalabala. Nokubalabala. Labazalwane, the way banikela ngayo, The way these brethren gave, they did not lose their homes, abalahlekelwanga amakhaya wabo, but they expanded their definition of a home. Kodwa i-definition, incazelo yekhaya yabo iyakhula. They also saw the church as their home. Babona ibandla njengekhaya labo. They expanded the definition of their home. Bakhulisa incazelo They yekhaya. saw other brethren as part of their home. Babona nabanye abazalwane njengengcenye yekhaya labo. I'm challenging the brethren today Nginikeza inselela abazalwane to partner with God. Ukuthi sibambisane noNkulunkulu. Giving is costly. Ukunikela ku-cost, kuyabiza. Giving needs you to partner with people who are of the same heart. Ukunikela kubiza ukuthi ubambisane nabantu abanenhliziyo efana neyakho. Labo mama beGazat, These women beGazat, their heart had been set free to give. Inhliziyo zabo zakhululwa ukuba zinikele. Even when the situation they were facing looked dead. Even noma isimo sabo sibhekeka sifile, sabhekeka sifile. Because they were going to anoint a dead body. Ngoba bebayogqoba umzimba ofile. They didn't know Bebengazi that they are going to be the first people ukuthi boba abantu bokuqala to experience uku-experience God's miraculous act in the whole earth. Isenzo sikaNkulunkulu esimiraculous emhlabeni wonke. To the act of resurrection. Isenzo sokuvuswa. They were going to anoint the body. Bebayogcoba umzimba. But when they got there, Kodwa uma bafika lapha, they didn't get the body. Azange bathole umzimba. They got the message of hope. Bathole umlayezo They were wokuthemba. going to close the chapter of hopelessness. Bayovala i-chapter ye-hopelessness. They did not find that chapter. Abayitholanga leyo chapter. They found hope. Bathola ithemba. Your giving, Ukunikela kwakho, your giving ukunikela kwakho is bigger than you. Kukhulu kunawe. Is bigger than your thinking. Kukhulu ukudlula ukucabanga kwakho. That's why you need to raise your revelation. Ingakudinga ukukhulisa isambulo sakho. Ah, come on. Because if you don't raise the level of your revelation, Ngoba uma ungaphakamisi izinga lesambulo sakho, nali bandla lethu. you'll never go beyond. Angeke uye beyond. Instead of you making this dream to be possible, Instead ukuthi wenze leli phupho libe possible, you'll find everything to shoot it down. Uyothola noma ngabe yini ongayisebenzisa ukulishutha down. But giving comes from the heart. Kodwa ukunikela kubuya enhliziyweni. Shall we put our hand on our heart? Sibeke izandla zethu enhliziyweni. Father, we want to repent. We've thought small of you. We've allowed our fears. We've allowed, Heavenly Father, intimidation, intimidating thoughts about the future, fear about the future. We've allowed a lot of fear to limit our giving. Hence, we've failed to partner with you. Father, we've allowed offense sometimes to limit our giving. But today we break free from fear. We break free from offense. We break free from anything that will limit us from partnering with you. Here is this church. Here is this community of faith. I'm praying for them, Heavenly Father. I'm saying, Heavenly Lord, bless the effort of their hands. UVuyo emile la, Baba. Uthi ze ubusisa umsebenzi wezandla zethu. Hayi amazwi omlomo wethu. Umsebenzi wezandla zethu. I'm bringing before you, Lord, some of your children who've been captured by fear, who've been captured by a number of things. Heavenly Father, let them see that you are a God who's bigger than everything. Father, we pray that we want to be a praying church, want to be a fellowshipping church. We also want to be a giving church. We want giving to be our worship. As we put our hands on our heart, phula amagabade wenhliziyo yethu. Break the fallow ground. Thulisa imisindo nokuyaluza okumelana nokunikela kwethu. Father, I pray for this church so that, Heavenly Father, it can partner with you as we come closer and closer to you in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Bandla lonke lithi amen. Hallelujah. Can we put that picture back, bazalwane? Ngiyanibingelela egameni leNkosi. Amen. Cela usibeke leya picture yesonto lami. Yeah. Bazalwane. Do you see the ama screens, ne? Can you say isonto lami leli? Okay, ngiyanibona nina nisho ngaloya moya wokuthobeka, yabo. Mina elami lela sonto leliya.